Les textes de ce jeudi de la 14e semaine nous invitent à méditer sur la miséricorde dans la mission. Le Christ nous disait avant-hier ceci, et nous l'avons chanté hier au début de la célébration. La moisson est abondante, mais les ouvriers sont peu nombreux. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. Il les a appelés un à un, chacun par son nom. Il les envoie ensuite avec une dizaine d'impératifs et d'ordres. Proclamez, guérissez, ressuscitez, purifiez, expulsez, donnez. Ne vous procurez pas, informez-vous. Restez là, saluez. Que votre paix vienne, que votre paix retourne. Sortez, secouez. Ce sont des actions à mener dans l'urgence du royaume qui vient, plus ou moins difficile à réaliser. Quelle est la clé de la réussite de cette mission? Vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Dans cette gratuité de notre Dieu, nous voyons ce que nous annonce Osée. Il a manifesté à son peuple Israël cette gratuité comme nous venons de l'écouter dans la première lecture. Écoutons ce que nous annonce Osée. Ainsi parle le Seigneur. Oui, j'ai aimé Israël dès son enfance, et pour le faire sortir d'Égypte, j'ai appelé mon fils. Je le traitais comme un nourrisson qu'on soulève tout contre sa joue. Mais ils ont refusé de revenir à moi. Vais-je les livrer au châtiment? Non, je suis Dieu, mais pas homme. Que remarquons-nous dans l'annonce du prophète? Un retour douloureux sur le passé d'Israël. C'est en vain qu'Israël a été traité avec une douceur extrême. Bien-aimés du Seigneur, comme Israël, nous sommes tous dans ce cas d'une manière ou d'une autre. Combien de parents n'ont pas donné ou entouré de soins leurs enfants, mais sont déçus par leur échec répété? Combien de jeunes hommes n'ont pas été trahis par leur conjointe? Combien de femmes n'ont pas été trahies, blessées, déçues par leur mari, amant, partenaire, après les avoir entourés de soins qu'il faut? Quelle décision as-tu prise? Être comme Dieu ou comme un homme? Il faut lâcher prise et imiter Dieu. Et dites-vous, je n'agirai pas selon l'ardeur de ma colère, je ne détruirai plus. Frères et sœurs bien-aimés, l'amour de Dieu surabondera sur l'infidélité de son peuple, car ses dons sont irrévocables. Ton amour, mon amour, notre amour surabondera sur la fidélité de l'autre, sur l'infidélité de ton ami, de ton conjoint, de ton enfant et de ton partenaire. Si tu imites Dieu. L'exemple palpable que Jésus nous donne, c'est sa relation avec Pierre. Il l'a choisi. Sachant très bien que c'est un renégat. Pierre l'a renié trois fois, mais il lui a fait confiance et l'a restauré trois fois. Que son visage s'éclaire et nous serons sauvés. Aujourd'hui, demain et pour les siècles des siècles. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, egbe yɔ ɖa le kwasiɖa wuienelia le ha la ƒe ƒe la me. Nuxexlẽawo le mía kpem be míade ŋugble ku ɖe nublanuikpɔkpɔ le dɔgbedede ƒe dɔwɔnawo me. Nyitsɔ blaɖagbe. Dzuɖoɖo nyuia ƒe nuwuwu na míenya be nuŋeŋe la sɔgbɔ. Vɔa nuŋelawo mede ha o. Mibia nuŋeŋe la ƒe aƒetɔ la be wòadɔ nuŋelawo ɖo ɖa eƒe agble la me. Eyɔ wo dometɔ ɖe sia ɖe kple woƒe ŋkɔ eye wòdɔ wo ɖo ɖa dɔgbe. Esi ke wòdɔ wo ɖo ɖa dɔgbe la, ena wòto kla ɖewo siwo ke míese le duɖoɖo nyui la me. Miyi ɖaɖe gbeƒã, miyɔ dɔ, mifɔ ame kukuwo, mikɔ amewo ŋu, mikpɔ ŋusẽ ɖe gbɔgbɔ makɔmakɔwo dzi, mina faa. Migatsɔ nu sia kple kemɛ o. Migayi afi sia kple kemɛ o. Minɔ afi si ke woxɔ mi ɖo. Nu si ke wotsɔ na mi la, mixɔe. Miaƒe ŋutifafa aɖiɖi ɖe aƒe sia dzi. Ke ne womexɔ mi o la, miaƒe ŋutifafa atrɔ va na mi. Mido le afi ma, miyi ɖe kɔƒe bubu me. Esiae nye ɖoɖo siwo katã Aƒetɔ la tsɔ na eƒe nusrɔ̃lawo ɣeyiɣi si me ke wòdɔ wo ɖo ɖa dɔgbe. Va esia mefa o. Ku ɖe gbeƒãɖeɖe ku ɖe dziƒofiaɖuƒe la ŋu. Vɔa nu kae nye safue na dɔ sia ƒe dedienɔnɔ kple emevava ale be wòate ŋu adze ŋgɔ? Ye nye be, faa mixɔe. Faa ye miana. Le mía Mawu ƒe dɔmenyo la me, egale eƒe dɔmenyo la ɖem fia eviawo. Abe ale si ke míadoe dzesi le nuxexlẽ gbãtɔa me. Abe ale si ke profeta Hosea ele gblɔm na mí ene. Míase nu si ke gblɔm wòle na mí le nuxexlẽ gbãtɔa me. Ale Aƒetɔ gblɔe nye esi, Melɔ̃ Israel tso keke eƒe ɖevime ke, eye mekplɔe dzo le Egipte, mekɔe ɖe akɔnu abe ɖevi ene. Vɔa Israel te ɖa dzo le gbɔnye. Ɖe magblẽe ɖe tohehe me ɖaa? Ao. Mawu menye, ke menye agbetɔ menye o. Esia míase tso Aƒetɔ la gbɔ. Nu kae míate ŋu ado dzesii le Hosea ƒe gbeƒãɖeɖe sia me? Aƒetɔ la wɔ ɖe sia ɖe na Israel be wòanye dukɔ tɔxɛ le dukɔwo katã dome. Le gbedadaƒo enɛ nuɖuɖu, enɛ tsi wono. Ekplɔe to dukɔ geɖewo me eye wòna wòɖu aʋa geɖewo dzi. Ekplɔe va Kanaan-nyigba dzi afi si ke nyitsi, nyinotsi kple tɔtɔewo le ale be eƒe dzi nedze eme. Elé be na Israel ale gbegbe be wòto vo le dukɔwo katã dome. Vɔa Israel meti Aƒetɔ la gbɔ o, ke boŋ edana vo ɖe Aƒetɔ la dzi ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi. Eye Aƒetɔ la ƒe gbe la ɖi be, Ɖe magblẽe ɖe tohehe me ɖaa, alo ɖe magblẽe ɖe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye me ɖaa? Ao, Mawu menye, ke menye agbetɔ menye o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Israel ƒe zɔlizɔzɔ sia kloea, esɔ kple mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbenɔnɔ. Elabe dzila nɛnɛwo mezã ga ɖe wo viwo ŋu, na wo tutu ɖo, lé be na wo be woade ŋkɔ o, vɔa ɖevi siawo meɖo ta o. Ke boŋ wonye nudakawɔlawo le xexea me le dukɔwo me. Srɔ̃tɔ ŋutsu nɛnɛ melé be na wo srɔ̃wo vɔa nyɔnu siawo trɔ le megbe dome na wo o. Nyɔnu nɛnɛwoe lé be na wo srɔ̃wo vɔa wodze agɔ ɖe wo dzi o. Beléle kawo metsɔna ame siawo abe nunɔla ene? Beléle kawo metsɔna hameviwo ale si ke dze vɔa hamevi siawo ɖeko wotsina tre ɖe nunɔla siawo ŋu o. Ame nɛnɛ nue nunɔlawo mekpe ɖo o. Nukawo mewɔ na wo o be woayi ŋkɔ, woanye ame. Ame nɛnɛwo si sɔ mekpɔ wo dzi o le sisakpɔwo me. Vɔ ame siawo katã esi ke wònyo na woa ɖe, aleke ŋkɔgbea nɔ ɖo? Esiawo katã eɖi Israel ƒe agbenɔnɔ. Vɔ biabiae nye be, ɖe míagblẽ ame siawo katã ɖe afi si ke wodze anyi ɖoa? Alo ɖe míaɖi Mawu? Ɖe míaɖi amegbetɔwo loo alo míaɖi Mawu? Ne míedo dzesi be ya yome míedze la, ke ele na mí be míawɔ tiatia nyuitɔa. Adze Aƒetɔ la yome vavã, aɖi Aƒetɔ la tso gbea dzi. Eye míagblɔ na mía ɖokuiwo be, Ao, nyemaɖe asi le nye dziku ŋu wòaɖu dzi o. Nyemagblẽ nu o, ke boŋ maɖi Aƒetɔ la. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, le gbɔdzɔgbɔdzɔ ɖe sia ɖe me la, míadoe dzesi be Aƒetɔ la ƒe dɔmenyo ɖuna míaƒe gbedzimanɔmanɔ ɖe sia ɖe dzi. Eye wòtrɔ gbugbɔ na mí wɔna yeye. Yesu Kristo na mí kpɔɖeŋua kple Petro. Togbɔ be etia Petro o, efia nu, enɔ anyi kplii, eyɔ dɔ na lɔ̃xoa, eyina gbɔ le aƒe me, eɖu nu kplii, ezɔ azɔli geɖe kplii. Vɔa Petro va gbe nu le egbɔ zi etɔ̃. Vɔa Kristo megblẽe ɖe afi ma o, ke boŋ etrɔ gbugbɔ Petro ɖɔ ɖo zi etɔ̃, elabe egaka ɖe edzi be ate ŋu ayi ŋgɔ. Egaka ɖe edzi be tso azɔlizɔzɔ sia me la, magate ŋu adze anyi o, asesẽ ŋutɔ hafi wòadze anyi. Ke Aƒetɔ la ƒe mo neklẽ na mía dometɔ ɖe sia ɖe ale be míate ŋu akpɔ xɔxɔ. Neve mía dometɔ ɖe sia ɖe nu abe ale si ke Martiro siawo ɖe gbeƒã eƒe ŋkɔ enea, míawo hã míate ŋu aɖe gbeƒã eƒe ŋkɔ egbe, etsɔ, tso mavɔ heyi mavɔ. Amen.